sima ke vîdeo ma şêr kerd, xo vîra mekerê. Hem abone vê, hemîk bildirim zilî rakerê ke poşt Ma TV de ke Ma TV abone xo bijêdîyê, xo vîra mekerê, Ma TV rê abone vê. Nene çik o, ne kam o? To milet amo. Xatira ma wa rahmetlî ya. Ax be mirov. Nay pay çinê bî. Tika kine fisqî virajîme, fisqî ser, ser. Dima fisqî ke bikerê, ta. Ah, senî ke ez na nênişna. Ax, ax. Henî de bî kelxe merdek ya. Ha, pere kena cemaat burası. Çay nêkero canım. Gulê no ame. Ma bi xêr cigêrê mi, se kena? Ez be selamet. Se bikeme, resim virazeme, resim. Ma to ê veyk caverdo ama êta se kena? Oh. Mi çi caverdo? Veyk caverdo, xwelî caverdo ama êta. Ya anê, ti ve Haq kena, ti ve Xizir kena, ti ve Muzir Baba kena, ya nika, nika ti na karê mi zonena çik o, ha? Xet o fam nêken. Ez resamcî ne, resamcî. O çik o, çinay ro lozim o ke? Na resmê qatira ma wa. Qatira ma wa rahmetlî ye. Wî. Sijî esto to? Sijîyê mi. Hey, piskulê to dezeno? Ya, ya, qolincê mi kî dezenê. Ha. Oy. To pîyê mi kerd bine wele, wele dime fetelîna. Oh. Ma pîyê to ma rê zof zulum kerdî. Ya, ya. Haq rew guret berd, ma se kerîme. Ti me to xona esto ke ti şêrê yanî. Yanî ma ra nêrdo ra cigêrem. Ya, to ra guret bena. Nika tu se kena, o çinay ro lozim? No resme. Say, say, say. Ti Salvador Dalí nas kena? Çi? Salvador Dalí. Ne Salvador, ona ne? Ona rindî. Ya no Salvador nî, Salvador Dalí, Salvador Dalí. Do Dalí? Do Dalí nî, Salvador Dalí ya. Darîya hawa da pê çi be? Ya ti Picassoyî nas kena, Picassoyî? Kam kas bîyo? Resamcî Picassoyî nas nêkena? Ez nêzon kam kas kerdo, ez çi zonena. Shakespeareî nas nêkena, Shakespeareî? Ey nas kena, Shakespeare. Shakespeare, Shakespeare. To nêzona ya. Kam bîye pîr, pîrê kamî amo, ez nêzon se vana. Nika dayê nêzon, na resim. Ez ke bêrine burêşine, no çiqaş keno? To ke nêkeno. Ça to nêkeno ya? Nika ez ke nê bêrine burêşine, 100.000 danê mi, 100.000. Raşt van ya. Ez wazon ke to bixelesnîne. Ma xêx kame ke 100.000 danê? Xêx nîyê ya. Yê edebîyatçî yê, yanî resamcî ra zaf has kenê zona. Ya, ya. Nê ya demek resmê pîyê xo virazon. Ma qey to vero jê resmê pîyê xo nêvirat? Na ostore gewer bîya şîya. Xo na da pîyê xo de resmê de. Ostore gewer bîya şîya. Pere nêkena hene ma. Ey. Raşt pero kena ez qeder. Ya ta pere nêkena ya, ta pere nêkena. Ya na to ra van na resim a ke zengînî nînê benê, benê dêsê xo rê derde kenê ya. Ya. Na dewe de kam zengin o, ê çi Almancî estê? Dam Sapık Sabancı ya. Sapık Sabancı nêzonena, zaf zengin o ha. O merdo ama çêna xo esta. Ne ma ez to ra van qere tu bijêrine. Ha. To nîya kar guz ca verdo ama nîne virazena, nîya raşt to pero kenê. Ya Haqo, ya Haqo, roya ma bîne ma bixelesîme ya. Wey, va. Haq nêkero, ma xeq. Tu ra ve royê mi bijêr, ez qedaya tu bijêr. Ya, tu qedaya mi bijêr. Ya, ya da Haq kena sima rê tenê danî serne ya. Tenê da danî serne, mi do Dest pa mi nêcên, ez qedaya tu bijêr, tu ra vanîya çêna Memalî. Çêna Memalî, a zura ya, zura. Na zewtîya mi de nîyade, tena Memayîl kam a ya? Ne, ele esta, ele. Ez Sakîna wazon, Sakîna, Sakîna. Ma ti bidî ma Sakîna şîya mêrde peyser cêrda ra ama çê pîyê xo. Ma tevî yo. Ma dî ki domonê xo estê ya. Bin ve di tenik ma virazeme. Ne, ma ti qaytê pînterê say nêna. Ne qaytê say nêna. Ne ma çêno me malîk bijîme. Ya zura, zura ha, zura ha. Zura. Ma xêr de. Hem qirete bide, xirta, xirta. Ha, ti xirta, ti se kena, se kena, se kena. Ma ez de kokum o, dest pa, nîşenî karê bikirîna. Ez zonon, ti vana nono huska va pozena to kena ma. Ma nonê ki pozena, kincena, ma şuna, kotike wodana, ma qedet. Ez kotik nî, kepçe wodan to. Vinde. Hadi yallah, tu ma rê tim xatile poze, xatile, xatile, danîyo, xatile. Hey, hey. Oo, çok, çok. Daha sonra lastikê to viranî. Ama ma çimê mi nêvênenê, eşte bikene kadar. Çimê to nêvênenê? Ez zonon çimê to vênenê, nêvênenê. Ya Aysa, ez son tenê danê nan ser ama ti son de rew bî. Ma şîme çê Mehmed Alî ya Elîfe buwa. Ya mi bikisa onca han namada ha. Neden? Ya ha kutala ya. Ez olduğu yer vêneno ha. Ez kî olduğu yer vêneno. Evet, tabii. Uf. Ya, Alî ma düşüyor. Ne merdeke bixelesîme ya. Kotike o dano mi? Sevgili dostlar, videolarımızı izledikten sonra Ma TV'ye abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmazsanız seviniriz. Bu da sizden ricamızdır. Çünkü Ma TV'ye verdiğiniz destekle Ma TV yoluna devam edecek, büyümeye devam edecek.